6 Giallo, su, vai, parate a terra Su, ritagliela, su, esci, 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 croce Su, torna a porta, su, primo palo, su, secondo Grande, vai, pronto, sopra, rosso, su, vai, parate a terra Su, mi dai che sta palla, mi dai che sta palla Esci, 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 su, torna a porta, primo palo, primo palo Su, parate Sì